«Святой был не Шамиль, а Мансур», — сказал Хан-Магома. «Это был настоящий святой. Когда он был имамом, весь народ был другой. Он ездил по аулам, и народ выходил к нему, целовал полы его черкески и каялся в грехах, и клялся не делать дурного. Старики говорили: тогда все люди жили как святые, не курили, не пили, не пропускали молитвы, обиды прощали друг другу, даже кровь прощали. Тогда деньги и вещи, как находили, привязывали на шесты и ставили на дорогах. Тогда и Бог давал успеха народу во всем, а не так, как теперь», — говорил Хан-Магома. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, вежарий, йижарий. ТӀаккха цхьа дехар ду шуьга, хӀара запись до конца ладогӀа. Вайна ма хаьара, хӀокху мархи баттахь къаьсттина тӀаьххьара хӀокху дийношкахь и ду вай, вайна маьӀ-маьӀнара хьахезаш запись ю. Разный туькнашка ду вай, заведенеш хуьлийла, ресторанаш, декхар долу нах буй. Царна и декхар дуьтуш, машаллах, табаракаллах, иза чӀогӀа хаза нийят ду, и хаза неӀ бу цара арабаьккхина, билггал хӀокху мархи баттахь. ТӀаккха суна ала хуьлу, цаьргара масал эцна, вай вежарий бу Суши Таби массачуьра. Цара иштта видеообращение е аьллера соьга, церан цӀарах бохуш ду шуна ас. Оцу Суши Таби массачохь долга мел волчун цара долга дитина шуна. ТӀаккха Дала шен дуьхьа дойла церан бакъалла, хазан ду иза, хаза неӀ бу иза арабаьккхина. АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла, АллахӀ реза шуна хуьлу, АллахӀ реза царна хуьлу, Дала тӀаьхье беркат йойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀун деш ду, юьртахой, муха дохку вай? Хьарла эвлара, юьртахой. Вай аптекашкахь, вай продовольственный туькнашкахь, юург-мерг юхкуш йолу туькнашкахь долу вай юьртахой декхарш лаьххьина дӀадаьхна шуна. ХӀинца кхидӀа ша декхар воьдург-м декхар гӀур ву, но хӀетталца, таханналц декхар хила волуш волниг, цуьнан декхарш дӀадевлла шуна. ТӀаккха и боху вовшах тоьхчина Дела реза хуьлийла, Дала диканца бекхам бойла. Оцу юкъахь дакъа лаьцначунний Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха гой шуна, сом долуш волу стаг хилар, хьал долуш волу стаг хилар, оцу юкъахь дакъа лаца стаг хилар юьртахь боккха Делан къинхетам бу шуна иза. Вай цхьаболу наха, жима хьал долуш волу стаг хилчий, жима гӀуллакх далуш волу стаг хилчий а, хьахано лоьцу вай. И хьал долуш волчу стагах беркат долу цунах, зе ца долу тхуна. Мац лоций дакъа лоцу цо тхуна. Шен лач луччул дакъа лоцу цо тхуна. Вайн массана бӀаьрехь тхуна, массана дӀадоьхуш сагарха, шегахь жима таро йолуш волу стаг цхьаъ ца деш ца Ӏаш хӀума. Цундела аьтто болуш стаг хилар, гӀуллакх далуш стаг хилар, иза юьртахь Делан къинхетам бу. ТӀаккха дуьххьара дина хӀума дац, даимана тхуна. ТӀаккха декхарш дӀадохуьйтуш, кхидерг деш, кхидерг деш, хьадохуш ду тхуна. Вай вовшах хаза семи ду, вовшах ладугӀуш ду, тӀаккха вовшах накъосталла деш ду. Цундела аьтто болчун Дала аьтто бойла, Дала беркат дойла ала. Аьтто боцуш волчун АллахӀ Дала хьалта дойла ала. Вовшах иштта диканаш, доӀанаш деш, вовшах хаза далуш долчу хӀуманна накъосталла деш хилчхьана, вайн кхин хӀума оьшуш дац. Дела реза хуьлда и декхарш дӀадохуш, и боху дӀаболийначунна, и боху бинчунна. Цу юкъахь дакъа лаьцнарг волахь, иза дакъа лаьцначунна АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Дуьнен чохь, эхартахь АллахӀ Дала шен къинхетам бойла цунах. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа далар ву, аьтто боцуш волчун сагӀа далар ву, тӀе беана болу бала бух туху, тӀе ба герга болуш болу бала бух туху аьлла. Цундела и сагӀа даларца вайн тӀе беана болу бала дӀабер бу, тӀе ба герга болу иза Дала мукъалахь, АллахӀ Дала и сагӀа бахьана долуш вайн тӀе дӀаойбур бу. Цундела Дала диканца бекхам бойла юха тӀаккха и боху вовшах тоьхчунна, боху вай тхуна, хӀара ша долу-долчохь, и боху бинчун тхуна али хаза тхуна, иза юкъа декъа лаьцначун али хаза доӀанаш де, царна беркат деха, могушалла еха тхуна, Деле гечдар деха царна тхуна. ТӀаккха и декхарш дӀадевлла шуна, плюс хӀара мархи бутт дӀабаллалца, вай юург-мерг юхкуш долу туькан чохь хин долуш долу кхаллар ша дерриге бесплатно хир долуш ду шуна. Мархи бутт дӀабаллалц бепиг бесплатно хир долуш ду шуна. Деллахь бу иза, тӀаккха боккха бохам ма бу иза тахана, и бохам вовшах бетта. ТӀаккха шортта сом дезаш, аьтто безаш бохам бу иза, цундела юха тӀаккха боху вай. Дела реза хуьлийла, Дала диканца бекхам бойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу Ӏалайкум, юьртахой. Суьйре дика хуьлда шу, марханаш Дала къобалдойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀейогӀу еза буьйсанаш вайн беркате а эхийтойла. Дала синбаттанах, баланах вай хьалха а дохийла. Со машенаш вовшах йолуш волу Гелнар Эмин ву шуна. ХӀара Магнит йолийчхьана дуьйна до сегодняшнего дня и декхарш, запчасть дӀакхехьа, схьакхехьа, хьа ца луш дисина дукха декхарш ду эццахь гаража тӀехь. Туьканаш йолчарна хуур ду аса хӀун боху. Делахь ша декхар мила ву, вац а шуна а хуур ду. Хьадала чот ерг а ву, йоцуш лелларг а ву, разный ду адам. Аьтту болуш, боцуш. Делан дуьхьа сагӀина. Тхан дайша-наноша, йижарша Делан дуьхьа сагӀина, и дерриге а суна декхар мел волчу стагана, суна дагавогӀуш лело, ца хиларе, кийсакъехь волуш, воцуш нисло. Аса Делан дуьхьа сагӀа дина дитира шуна Дала ма гӀо беш мархин баттан дуьхьа. Ассаламу Ӏалайкум, юьртахой, махкахой. Со цхьа ахча Делан дуьхьа сагӀина Ӏадуьту аьлла цхьа могильник вара шуна. Тахана Расул юьртахь волуш вара со, со раьлла кӀел, цу магар стеш кеш вара со. ТӀаккха сан кхин белхан аьлла хӀума яцара, сан ваша воций. ТӀаккха лулара, кхулара, эвлара, зозалара, битамашал кега цхьаьна. Уьш берриге хьа а баьхкина, суна хӀунда а васана. И соьга даьллачу ма шаьш дерг хӀунда а васана, иштта цхьа а сом доккху доцуш, боху беш, гӀо деш бу кхара кӀентий шун гуш беш. ХӀокху юха уггар жиманиг хӀара ву, Делан ван дуй бан хӀара, мархин бутт болуш ма ву, массеран марханаш ма ду тхан Дала мукъалахь. ТӀаккха аша аьлла дешнаш, Дела реза хуьлда, ара суна хьакхечийна, Дала шуна диканца бекхам бойла, везан Дела. Пророк Аллаха очень чётко сказал в достоверном хадисе: «Пусть тот, кто уверовал в Аллаха и уверовал в Судный день, либо говорит благое, либо молчит». ХӀара цу тӀера дӀадала дезаш долу закат ду. ХӀара Дала мукъалахь мискачу нахана дӀакхачор ду вай. Цхьа шо хьалха дӀалуцчу хенахь, аса дӀаделла закат оцунна охьа дацара. АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла дерг а. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Урус-Мартан центрехь шу Абдулгазиев Муса ву сан отец. Пекарня ю тхан хӀинца хьалха туькар. Чо 600, 700 тысяч яккха совдац аша вай декхар дара. Тхо Ӏадала дезаш. Тхан отец беш марха батта АллахӀ Дела шуьйра наха дуьтуш долу ша дуьтур ду аьлла. Шен цо къематден пайда эца. Къематден цо шен ял хилийта. Дела шуьйра дитан дуй. Луларчаьрга, гергарчаьрга. Урус-Мартан бахархошка боху, Дела шуьйра долу шун дитан ду шун, и тетрадь дайта дина накъоьссан ду дайта дина. Дела шуьйра долу хьал дойла шу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Со Муса ву, Закаев. ЦӀера Ойтара ву, Салахь Ӏаш ву со. Цу Мартан тӀера цхьа машен яра ас йоьхкина, цӀарца вийца а ца лаьа суна. Цхьа 120 дара цо хьадала дезаш. Делан дуьхьа хӀокху беш мархий баттана тӀера, сайн беллачарна тӀера, хӀокху тӀебеанчу балана тӀера къобал сагӀа а дина, ахча ас дити хьуна, хьанал а дина. Ассаламу алайкум, вежарий, йижарий. Со Аргунера Гадиев ИбрахӀим ву, Данилбекан кӀант. ХӀара кхуза маг вайниг ю. Дала мукъалахь, хьо тӀехӀоьттина хала хан йолун дела. Бусулба нахана хӀара мархи бутт болун дела. Хьо мархи беттахь хьурмат а дина, хьо туькан чохь туька хьайиллинчу дуьйна дӀа пхи шо хан ю. Хьо туьканахь мел волу хууш, ца хууш, дицделла, даллуш, ца даллуш, мел волу стагана аса хӀара декхар Дала мукъалахь, иншааллахӀ, вай хӀара гечдина кхара ша дерг Дала мукъалахь. ХӀо тетрадь тӀехь мел верг, хӀо накладнойш тӀехь мел верг. АллахӀ Дала шуна хьанал дойла. Вайна шу декхар дац шуна, Дала мукъалахь, вежарий, кхин цхьа хӀума а дара ас. Вайна хала хан яра аьлла, вай мах ца хуьлура аьлла, гӀайгӀане ма гӀелла. Вайна декхар беш, чохь Ӏаш беш, кхин а цхьаьна хала ду шуна. АллахӀ Дала шен дуьхьа динарг дуй, Дала дойур дац шуна. Итту сов хир ду шуна вай. Вассаламу алайкум ва рахматуллах. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вежарий, со Илсхан-Юртара Хатуев Сайфулла ву, форманаш лелош болх беш ву со Инстаграм чохь. Аталле Сайфулла аьлла. Дицдевлла берш хир бу шорта. Со болх беш волу девлла шо хан ю. Аса хӀара болх бан болийчхьана хууш, ца хууш, сайна декхар мел волу стаг, Делан дуьхьа оцу декхарх хьалавайта аса. Дала аьтто бойла массеран. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме йижарий, вежарий. Со Таштамиров Сулим ву, Макнера, жалюзаш лелош волу. Соьга юхалург, соьгара ахча даьккхинчунна суна декхар верг, Делан шен дуьхьа сайн дайний а, сайн нанний а тӀера, хӀокху бесачу мархин баттахь сайн йишина а, сайн вежаршна тӀера а дуьхьа, Дала шен дуьхьа сагӀа а дина, аса Ӏаддитина кхин. Дала беркат дойла шуна. Ассаламу Ӏалайкум. Со шен разборки Рустам ву шуна. ВогӀатнашка, хожанашка, бабайган, суна ахча мел хьадал деш, на ручка, Дала дитина ду шуна. ХӀинца паргӀатчу дӀадала мегар ду шуна. Аса дитина ду шуна, Дела шен дуьхьа. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Сан цӀе Мухьаммад ю. Со Ӏелюртара ИбрахӀим царний, Ӏелюртахь МТС ВАЗ чохь болх беш ву. Мотораш тадеш ву, тхаьшшиъ, иномарки, советский машини, тӀаккха таро йоцуш я сразу хьадала доцуш, иштта декхар болх бина, в общем, декхар мотораш тадина. ТӀаккха цхьа запись ю, хӀинца масийтта хезна суна, и записех беркат даьлла, и запись хезна, в общем, вовшах барт бина, и тхаьшшинна декхарш берш мукъа баха, царна и декхарш Делан шен дуьхьа сагӀина дита ойла а хилла, мархин бесачу баттахь Делан шен дуьхьа сагӀина, в общем, дитина кхин декхарш царна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Со Усманов Хизар ву, Знаменскера. С 99 по 2020 год, 9 мая, сайгара туьканара долг хӀума яьллехьана волу сага, Делан шен дуьхьа царна къинтӀера ваьлла ахча дитина аса. Со велосипедаш юхкуш вара, со мотоциклаш юхкуш вара, кхин шо продуктовый болх беш даьккхина аса. Аса запчасташ ваьккхина, Наурский, Надтеречный районера дуккха нахе дӀа а кхочур ю. Шуна со массарна вовза а вевза. Кхин суна букъ бетта оьшуш дац шуна, Дала мукъ лахь, Делан шен дуьхьа суна декхарехь дац шу, аса дитина шуна ахча. Ассаламу Ӏалайкум. Вежарий, и цхьа голосовойшах цхьа беркат даьлла. Дела реза хуьлийла царна, цара цхьа жимма само йина. ХӀокху гӀуллакх тӀехь йоккхуш ю аса голосовой. Со Теркйистера, Ӏелертара, село Гвардейское, вахархо ву Абзотов Ислам. И Знаменскехь со болх беш волу, 8-9 шо хан ю ВАЗехь. Цу ВАЗ чохь суна цхьацца кегар декхарш долуш, жима доккхаро декхарш долуш нах бу. Аса иза нахах беркат а даьлла, цхьа жима цунах сайна, суна само ярна, суна кхечарна Дела реза хуьлийла царна. Аса Делан шен дуьхьа сайн декхарехь болчарна тӀера и декхарш дӀа а даьхна, Делан шен дуьхьа, хӀокху безачу мархин баттахь Далла дуьхьа дӀавахана волу сайн ден тӀера, сайн девешин тӀера Делан шен дуьхьа сагӀина дитина и декхарш. Уьш сайн декхарехь болчара аса уьш. Саламу Ӏалайкум. АллахӀ Дела реза хуьлда и декхарш дитина болчу нахана. ВаллахӀи, дона, и декхар тӀехь долуш дӀакхелхина болу нахана, кегий а, баккхий а, некъаца а, цамгарца а леш лаьтташ ду адам. Царна доккха зе дара и тӀехь декхар долуш дӀакхалхар. Оцу декхарш дитина болчу наха ялсаманица кхаъ баьккхина хила мега оцу нахана. Къематчу дийнахь и декхар бахьанехь цӀергахь богам болу нах хьалха бита-кх цара. АллахӀ реза хуьлда царна. Ма боккха кхаъ бу цара баьккхинарг цхьаболчу нахе. Ма хаза дона, шайн ийман, ислам гайта цара. Дала сий дойла шу, декхарш нах хьалха битина нах. Доккха сагӀа даьккха. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий. Со Мартан тӀера Сайд-Мухьаммад ву, машинаш тӀехь еш волу. 7 шо хан ю. Дала мукъалахь, Делан шен дуьхьа, хӀокху бешан мархи баттахь сайн декхар мел волу стагана декхар дитина аса бугӀий сан машинаш, Делан шен дуьхьа тайо аса шуна, Дала мукъалахь. Дала шен дуьхьа дойла вай хӀара. Ассаламу Ӏалайкум, лераме вежарий. Накъосташ дӀавохуш машенахь, цхьаммо гуппе чукхоьссина. И цхьа вайн ваша ву, шен декхар шен дера. Шен декхар хьалха буьтуш ву аьлла шен вежарий, цхьа могильник аьлча, ну, гелганара могильник лелош волу Эми аьлча вевза аьлла, элира цо чохь. Ша иштта шен декхар болу нах декхар хьалха буьту аьлла. Сан ваша, хьоьга беркат даьлла. Сайна хууш дерг боху аса тахана, где-то ворхӀ-бархӀ стаг, оха шина накъосто иштта барт бина, цхьа ах сов миллион Делан шен дуьхьа. Уггар хьалха Деле, цул тӀаьхьа хьоьх бахьана хӀоьттина иштта. Оха иштта декхар хьалха бевлла, АллахӀ реза хуьлда хьуна. Иштта хьоьх масал эцийтина тхуна. АллахӀа диканца бекхам бойла хьуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Со Котар-Юьртара газелаш разборка еш волу Сулайман ву, Мовлидан кӀант. ХӀара разборка ас йолийчхьана дуьйна, соьгара долг запчасть мел яхьана волу саг, дагавогӀуш верг, ца вогӀуш верг, оцу декхарх хьалхавитар ас АллахӀан дуьхьа. ХӀинцачул тӀаьхьа, Дала мукъ лахь, суна декхар дац-кх шуна. Со машенаш гӀовш йолуш волу Гелнара Эми ву шуна. ХӀара могильник йолийчхьана дуьйна до сегодняшнего дня и декхарш, запчасть дӀакхехьа, схьакхехьа, хьа ца луш дисина дукха декхарш ду оцу гаража тӀехь. Тиканаш йолчарна хуур ду аса боху. Делахь ша декхар мила ву, вац а шуна а хуур ду. Хьадала чот дерг а ву, йоцуш лелларг а ву, разный ду адам. Аьтто болуш, боцуш. Делан дуьхьа сагӀина. Тхайн дайшна, наношна, йижаршна Делан дуьхьа сагӀина дерриге а суна декхар мел волчу стагана, суна дагавогӀуш хилий, ца хилий, кийсакехь волуш, воцуш нисло. Аса Делан дуьхьа сагӀа дина дитира шуна, Дала мукъ лахь, беш мархи баттан дуьхьа. Цхьаллиг цхьа дац, декхар вац шу, Дала мукъ лахь. Дала шу аьтто бойла. Ассаламу Ӏалайкум. Так, вежарий. Вай Гелганара могильник йолчу Эмис запустить йина флешмоб ю. Прощаем долги аьлла. Со Котера Докку Костоправ, машенаш тайеш ву. ТӀаккха сайн долг мел ву суна дика, шаьш долг веллачунна долу дика. ТӀаккха дала аьтто боцуш нах хуьлу, долу бердернаш а хуьлу. Массо а са статусашка хьожуш а ву ша верриге а. По крайней мере, суна долу дийш мел верниг хьожуш ву. ТӀаккха мела хьо безачу Рамадан баттахь тхайн дайшна, наношна, йижаршна, вежаршна тӀера Дала мукъ лахь сагӀа декъа шуна везан. Дала аьтто бойла кхуьнан массеран. Вежарий, шу хӀун деш ду, муха догуш ду? Анвар ву со, меш тайеш волу. 4 шо, 5 шо, ас 25 шо ду ас меш тайеш волу. Вукху шо, 2 шо, 4 шо хьалха иштта хийла. Луг тайна хьалур ду бохуш хийла меш тайна шуна ас. Дала шен мукъ лахь, каждый мархи баттахь ас и тидра дан. И сагӀа а дойла. Ас и тидра лахьийна дӀадоккхуш ду. Ну, эс тӀехь мел духу ду, ас ала цаьрца цхьаьна хӀума дац. Бакъдерг аьлча, меш тайеш 150 рублей, 200 рублей, 300 рублей, 400 хьалдуьйру, короче. Кху чохь валахь, вацахь, вай юьртахь беш бу кху чохь, цундела ву сужнас. И хӀора беш мархий бетто Дала мукъ лахь ас Делан дуьхьа сагӀина. Ас Ӏаддитира и. Суна меш тайна декхара ша ву аьлла хеташ верг, короче, валахь.